Apaan sih dibawain sama pada? Kita sini ya. Ya. Sehat, Bang. Sehat, alhamdulillah. Panas. Iya, emang. Anu, saya bawa Hujan. anuan. Apaan? Sampah. Iya tuh gue liat lu, tumben tuh blendong petong, gua tuh blendong petong, gue liatin. Sekarang kita udah tetanggaan. Saya sekarang di sini, Bang. Itu, yang rumah itu. Iya, dekat situ sekarang. Gentengnya separuh. Iya, kemarin mah kagak ada gentengnya. Coba tidur dong, nggak ada. Ngablak aja udah. Langsung ya bisa ngeliat bintang. Iya, asal apa gauk lewat ceplet Iya, ya udah iya. iya, iya, bonus. Ah, Habis bersih-bersih, saya ya. mau buang sampah, bakar sampah, nabun. Hah? Saya nyari-nyari Apa lu tempat kata? nabun, saya nyari Ya tempat nabun. Allah, lu sama aja lu. Orang pada kalau zaman dulu nabun nggak ngapa, emang tanah masih pada lebar, pun pada tinggi, semua kebun lu nabun di kebun. Wera no tanah wera, wera banget no. Begitu ya, Pak? Iya. Wera no, orang jadi mau nabun bisa apa rumah pada jauh dari tempat tabunan. Sekarang mah rumah pada rapet. No pada padat-padat tuh kalau nabun asapnya nggak kemana-mana, di situ-situ aja. Itu bisa masuk ke dalam rumah orang, itu asap ke dalam rumah orang, napas jadi susah, pada bau bocah kecil no kesian ntar pada apa napasnya begitu Gimana? tuh. Gitu. Lu apa mulu ah. Itu Itu namanya apa? Asma. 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 Iya, itu jadi penabun apa? Itu kan sampah bisa tuh buang. Tadi gua ada yang buang petugas. Kondisinya begitu ya? Saya mah Iya. di kampung, saya mah kemarin pas saya ono, saya nabun aja, emang masih gede tanah. Lebar? Punan masih iya. Gede banyak jauh gitu. Wera, punan banyak. Lega ada tuh. Enggak. Lu kuat lu kebiasaan begitu. Di sini mah rapet no. Lu tahu kagak ini tuh Depok ini. Depok. Ada singkatannya. Apaan? Daerah elit pemukiman orang-orang komplek. Tuh, ini daerah elit. Orang-orang bermasalah itu komplek. Itu kompleks namanya kalau bermasalah. Ini komplek nggak Iya, pakai ini orang-orang yang anu udah rumahnya pemukimannya udah padat, Iya, maksudnya iya. udah kebun udah jarang, pun tinggi udah jarang. Iya. Kalau nabun ini jadi masalah. Gitu. Iya, jadinya. Nih, tapi ya, lu tahu kagak? Assalamualaikum. Salam. Nah, Bang. Bang. Apa? Duduk, duduk, duduk sini kalau ngomong duduk. Aduh. Apa? Dari goreng. Ada kagak? Bakal apaan? Rokok lu? Kagak, kagak. Lu, rokok lu, di bumi bapak lu lu. Sih kagak ngerokok beneran. Kenapa? Udah lu di mana? Bakal apa? Bakal apa? Ini mau bakar sampah. Astagfirullahaladzim. Ini gue lagi bilangin, ini gue lagi bilangin nih. Sampah, jangan lu bakar, lu tabur. Ini orang pada asap kemana-mana. Lu ngerti kagak kalau sampah tuh ada pasalnya? Ada pasalnya, Bang? Ada pasalnya. Nabun, bakar sampah. Nabun bakar sampah ada pasalnya. Ada pasalnya. Banyak pasalnya. Saking ini bahaya kenapa asap tabunan itu mengandung racun yang bahaya. Itu. Oh, berarti dia bisa begini. Iya, Pak tadi Pak pas nyikik orang bisa ini baju pada bau. Ya. Nih, pasal lu tahu. Itu ada pasal 126 ayat E. Lu cari tuh di anuan tuh. Gimana? Di handphone tuh kan bisa Ah, buat nyari atuh doang pasal. Nih. Ya. Belum kelar gua. Ada lagi itu namanya pasal 135 ayat 1. Tuh, dua tuh udah. Ada lagi kagak kira-kira ada pasal 188 KUHP. Tuh. Itu ada semuanya. kalau iya kalau nggak salah ada satu lagi itu pasal 311 KUHP. Coba lu cari kalau nggak percaya. Lu apa? Browsing apa? Itu urusan nabun aja pasalnya banyak banget, Bang. Karena nabun itu tadi pertama asapnya mengandung racun, Ya, polusi. polusi udara bisa jadi polusi. Yang kedua, jadi perbuatan tidak menyenangkan juga dan bisa menimbulkan kebakaran kalau salah-salah. Lagi anu tuh di tabunan belah sana noh. Enak, Enak banget. seger. Segeran. Panas-panas. Punya siapa? Nggak tahu deh saya biasa. Ini siapa? Itu punya gua belum gua minum. Punya abang sekarang kita tahu. Nah, Depan lari, kalau depan abang tidak bakal ambil. Minta di Iya. depan saya bang. Saya kira ini siapa gitu, bukan punya abang sih ikut aja udah. Bisa aja ngelesnya dia. Iya. Abang naruh duit di mana? Hah? Abang naruh duit. Di bawah kasur. Ntar saya kalau nemu ke rumah abang di bawah kasur aja. Mau ambil duitnya. Saya pikir abang ngasih duit. Hah, gitu. Iya, itu nih tabunan tadi bahaya tuh. Lagi lu mau nabun apa sih? Kalau bang ada orang, saya nggak tahu deh tuh, itu sampah bukan. Soalnya dalam kardus ya, itu layangan semua. Buset. Di pinggir jalan, bang. Buset, buset, buset. Layangan? Iya. Di kardus? Iya. Di pinggir jalan? Jalan. Itu Masih bagus. Bagus. Warnanya tuh satu polos, bang, warnanya. Jadi satu warna, nggak bercorak. Iya begitu. Iya. Itu kalau lu tabun, lu kena dua pasal. Kok bisa? Banyak pasalnya. Itu Banyak. pasal yang tadi tuh gue sebutin kena lu. Ada pasal tambah satu lagi. Apa tuh, bang? Nyolong lu. Kok nyolong, bang? Gua dagangan orang lu mau bakar. Kagak ada tulisan harga, cuma ditaruh udah tuh tumpuk tuh juga banyak, saya kira mah sampah itu. Itu dia dagangnya soalnya, bang, berapa duit? Gitu, lu nggak tahu. Lu nggak tahu. Coba lu tanyain. Tanya. Bang, beli gitu. Terus gitu, Beli, gimana? beli. Gitu, gitu. Beli gitu. Bang, beli gitu. Bang, beli. Nih, tatikin aja gua. Ntar orangnya keluar dah. Beli apa? Begitu ada di situ biasanya dia. Itu dia jebakan itu, jebakan Batman dia jual lu mau bawa Orang apa? dagang Iya, di belakang. Iya, bang. Bener Bener lu. bakar daripada numpuk kan di pinggir jalan. Udah, jangan nabun-nabun lagi. Tuh bedanya saya kalau dia mah maksud abang nabun asap yang begitu ya banyak. Tapi dibakarnya gitu, tanah nih kumpulin, bruk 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 bruk. Eh. Tos bakar bur begitu. Kayak engkong saya itu. Iya. Kalau dulu dahulu ya belum aku masih banyak segala macam. Iya. Anu jadi cinta beneran ini mah. Iya. Itu dia nabun. Orang dulu kan kalau nabun kita nggak paham paru-parunya di mana. Iya. Nabun set kalingan anu asap. Iya. Seperti jalan asap. Prepet gitu. Dia kentut, saya pikir api kentut kali. Iya. Dia bener-bener dia kentut. Iya. Kesebut, kenapa agak apaan nih? Pas keluar dia set. Anjir. Dari asap. Dia asap kayak ini ya, kayak James Bond kalau bom boom. Iya. Anu film apa? Terminator, Terminator. Terminator. Iya. Yang gitu, buset ya kayak aku suka jalan begitu. Iya. Udah tuh. Kata besokannya lagi. Iya. Yang musim petasan kan. Iya. Sampai petasan tuh. Tak. Digagenin aja tuh. Keluar lagi, tuh, tak gitu. Pas dia makan lagi, tuh, berbalik gitu. Loh, kita pikir setan ya? Iya. Kita balikin petasan korek emang lama ya? Iya. Balikin aja, dar, udah keluar. Bu, lebih serem lagi tuh. Lebih serem lagi. Ada engkong saya lagi di dalam. Jadi lu mah ngelemparin tabunan buat nyari petasan, ada engkong lu dikit situ. Iya, gua bilang bawa gua bilang bawa lu tadi. Lah saya kata dia ngomong, "Lu engkong gua lagi nabur." Lah mbak saya mana tahu emang isinya asap ngebul di dalam. Ngebul di dalam ya. Tapi orang dulu kuat-kuat banget ya. Kuat saya kata. Orang sekarang mah dikit-dikit asal orang kerasep begitu. Bisa begitu. Nah kalau dia kan nabun kengkong saya begitu. Iya. Kalau saya maksudnya nyari-nyari bakaran tabun bukan begitu, bang. Gimana? Kalau di kampung saya Ada solusi kali? Iya, tanah lebar nih. Nah. Kalau dia kan digali tanah, Iya. dibakar situ. Kalau saya enggak, tanah lebar dibikin ada tempatnya lagi, bang, kayak tong, Ya gitu. kayak kamar kecil nih. Alat, Alat. Kerja alat Itu tadi. namanya prototipe. Nah, orang ini nih, orang komplek begini nih. Prototype. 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 Iya. Itu bagaimana? Bagaimana? Alat. Nah, itu jadi kita di tempat itu tuh kita bakar, bang, tuh. Iya. Kita bakar buat kan anu asapnya ngeluang tuh. Iya. Buat itu disedot, bang, tuh sama ada kipasnya lagi. Iya. Dilempar nih di kotak begini, set ini kayak pralon, set ketiup. Nah, di ujung ini, bang, nih, ini dikasih semprotan Oh, air, begitu. spray, Ya, spray, gejos, Bakal gejos. tidur, spray. Spray mah buat kasur. Spray itu yang prek gitu kan. Spray, spray. Saya mah nggak bisa ngomong spray. Pakai Y, pakai Y, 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 Y. Spray pakai Y. Ya, Pret. bodo amat. Iya. Nyemprot nih, set. Nah, kalau saya dulu belajar sekolah, asap itu kan molekul kecil. Ditangkapnya dengan molekul kecil juga. Iya. Makanya kalau misalkan hujan, itu asap nggak ada karena ketangkap sama air. Oh, dia nibla dia. Nibla. Nibla nibla sama Nibla, air. set. Nah, air, nangkep dia, nangkep dia. Nibla dia tuh sama air tuh ya. Ketangkep nih dia. Iya. Nyemplung aja kan tuh ke air. Jadi di sini dia begitu disemprot di sini dia turun. Airnya ditampung, nyedot lagi muter terus tuh kan dia. Nah, air ini bisa jadi warna hitam, bang. Begitu. Butek airnya. Nah, air butek ini bisa jadi pestisida. Itu buat tanaman. Tanaman. Oh. Tanah yang tadi dibakar tuh. Iya. Itu bisa jadi pupuk. Itu sisa sampah yang dibakar tadi Tuh udah pupuk. angus tuh jadi pupuk. Jadi Kompos. Kompos, hitungannya. Kompos, kompos. Bakar segala macam, campur situ. Nah, ntar tuh jadiin bakal media tanam, bakal tanaman, bakal pupuk. Wah, ini. Nah, saya mah begitu, saya mah nyarinya, saya pikir apa di sini orang rumahnya, kata saya kata itu ada kecil setong sampah doang. Nah, ini mah kalau RT RT pada tahu ini tentang teknologi ini, kudunya mah jadi solusi. Jadi orang kagak nabun, nabunnya di situ. Nah, Iya, jadi kita manfaat kagak dia. nyumbang sampah ke anu, Bantar Gebang, ke kamar begitu Iya, lah. Jadi sampah bisa kita kelola sendiri. Jadi ini mah jadi pusat pembakaran sampah mini lah Mini, gitu ya. Iya. Nah, Ini solusi nih, solusi. Nah, iya, itu kagak, asapnya nggak keluar, paling sekalinya keluar kayak orang ngerokok biasa gitu doang. Iya, dikit-dikit Kalau banyak. Aja gitu ya. Iya, nggak banyak. Iya, orang ganggu-ganggu pisan kita. Kagak, cuman ada dua teknik, ada yang suaranya ada yang biasa bakar biasa. Iya. Pak, Abang lihat ada di YouTube banyak, Bang. Di YouTube banyak. Nama-namanya apa di kalau di YouTube Itu nyarinya? aja. Mau nabun kagak keluar asap. Ya, nah, bakar sampah tanpa keluar Asap. asap. Iya. Gitu ya. Iya, tak ketik aja ada keluar. Lu pelajarin tuh. Pelajaran udah kayak belajar di kolaan aja. Lu Lah. pelajarin. Ini namanya ilmu ilmu baru. Ini kan Ilmu baru. lu lihat, lu contoh. Toh, Lu minta masyarakat, ada tau nggak lu nggak pakai kerja, kerja ada ini gitu, jangan ngambil lu orang dagang lu mau tabun, Tabun. Saya kagak tahu. Orangnya lu tabun, dagangan lu suruh tidur. Lu tidur. Lu emang mau kemana nih emang? Atau lu ngit layanan mau lu tabun gitu? Ini mana ya? Dah, lu kemana sih? Di rumah suruh emak, Hah? Emak nggak bagi duit. Hah? Suruh ngapain? Ngapain? Saya pergi. Oh iya, suruh ke warung, suruh beli telur. Nah, lu ke warung ngapain lu mau nabung? Lu sono ke warung sono. Tungguin malu. Iya. Weh. Minum lagi enak banget bocah. Ya, Bang, makasih ya, Bang. Pamit dah. Ya, Iya, sono. Anak sekarang emang kagak ada curiganya. Minuman buah disabotase ini begini, Bang. Aduh. Panas banget. Itu. Duitnya emang bisa minimal 100. Iya.